Ҫӗнӗ кун ҫӗнӗ кайӑк евӗр вӗҫсе килчӗ. Эппин, ирхи кӑларӑма пуҫламалли саманчӗ те ҫитрӗ. Эпир вӑраннӑ, халӗ вара сире вӑратма васкатпӑр, хисеплӗ телекуракансем. Часрах-часрах вӑрансамӑр, ҫӗнӗ куна ир пулсан кӑларӑмпа кӗтсе илме меллӗн ҫеҫ сенкер экран ҫывӑхнерех вырнаҫса ларсамӑр. Е халӗ ӗнтӗ пирӗн ирӗ пуҫланнӑ, вырнаҫса лармалла мар пуль, тӑпӑр-тӑпӑр туса васкамалла пулӗ ӗҫе. Ҫапла пуль-ха. Кашни ҫӗнӗ кунӗ сире ырлӑх пайӑркисем ҫеҫ парнелетӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Акӑ ӗнтӗ авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗ те килсе ҫитрӗ пирӗн ума. Сирӗнпе вара паян Юлия Адюкова. Тата Иван Иванов. Шансах тӑратпӑр пирӗнпе чи юратнӑ та чи хисеплӗ телекуракансем пулаша. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш халӑхӗ вӑл мӗн авалтан ир вӑранать тесе калаҫҫӗ. Тата ваттисен сӑмахӗ те пур вӗт-ха, ир тӑракан кайӑк мӗнле пулнӑ теҫҫӗ, тутӑ пулнӑ теҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла, шанатпӑр эсир вӑраннӑ пулӗ тесе. Паян сирӗн кӑмӑл-туйӑм аванах пулӗ тесе шанатпӑр. Енчен те япӑхрах пулсассӑн эсир кантӑк урлӑ пӑхса илӗр те унта ҫав тери илемлӗ хӗвел пӑхать, йӑпатать вӑл. Кашнин чуннех ҫӗклеме пултарать пулӗ тесе шухӑшлатӑп. Ваня, санӑн кӑмӑлу еплерех вара? Эпӗ паян вӑранса кайрӑм та ҫакӑн пек стена ҫинче темле ҫутӑ пур пек туйӑнать. Мӗн-ши теп ку? Таҫта ҫутӑ сӳнтерме манса кайнӑ-ши теп. Анчах та шутлатӑп та, хӗвел пӑхать пулмалла теп чӳречерен. Тӗлӗнсе кайрӑм, чӑнах та паян хӗвел пӑхать, юлташӑмсем. Чылай вӑхӑт ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн хӗвелӗ чӑнах та савӑнтарать ӗнтӗ кашни ҫыннах. Тен, карчӑк ӑшши те килсе ҫитрӗ пулӗ, Ваня, мӗнле шухӑшлатӑн? Хам та ҫапла пуль тесе шутлатӑп, чӑнах та хӗвелӗ ҫак чӑвашсене пӗр темҫе ӑшӑ кун парнелеп-ха тет пуль, ҫак хӗвеллӗ кунсем. Ыттине вара Юльӑпа Ваня хӑйсемех тӑваҫҫӗ тет пуль. Чӑнах та ҫапла, анчах та кӗрхи тапхӑр вӑл ҫав тери сивӗ те пулма пултарать. Кӗркуннен куҫҫулӗ унӑн сивӗ пулма пултарать, юлташӑмӑрсем. Сивӗ-и, ӑшӑ-и, эсир чи кирли хӑвӑрӑн юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑрсене йӑпатма пултарни. Ӑшӑ сӑмах калатӑр-и, ыталаса йӑпататӑр-и эсир, ку пӗлтерӗшлӗ мар, чи кирли эсир вӗсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме пултарни. Ҫавӑнпа та халех юратнӑ та савӑк ҫынсене ыталаса илӗр, ӑшӑ сӑмахсем калӑр. Енчен те вӗсем ҫумра мар пулсассӑн алла телефон тытса виҫӗ асамлӑ сӑмаха ҫырса пӗлтерӗр, вара пӗтӗмпех аван пулать, кунӗ те аван пуҫланать. Ҫапла вӗт-ха, Ваня? Ҫапла, Юля, эпӗ вара синоптиксен пулӑшаканӗ пулса паянхи ҫанталӑк ҫинчен те каласа парасшӑн. Мӗнле ҫанталӑк кӗтет-ха пире паян? Халӗ, тӗслӗхрен, акӑ урамра 11 градус ӑшӑ тесе пӗлтереҫҫӗ, кӑнтӑрла вара 17 градус ӑшӑ пулма та пултарать. Кӗркунне ҫитрӗ-ха ӗнтӗ пирӗн юлташӑмӑрсем, ҫавӑнпа та ӑшӑрах тумланма васкӑр, мӗншӗн тесен халӗ ытларах та ытларах ҫын чирлеме пуҫларӗ. Эпӗ те сӑнатӑп, пирӗн ӗҫтешсем чир пулин те чирлеҫҫӗ вӗсене. Вӗсем пире халь пӑхаҫҫӗ пулсассӑн уйрӑм салам вӗҫтеретпӗр, часрах эсир сывалӑр тесе калатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ӗҫре сирӗнсӗр ҫав тери кичем. Юлташӑмӑрсем, ан чирлӗр, сывлӑхӑра уплӑр, ирхине вӑрансассӑн вара зарядка тума та ан манӑр. Илемлӗ юрӑ сире валли парне, вӑл юрланӑ вӑхӑтра Эсир ӗнтӗ зарядкӑсем тума пултаратӑр, сывлӑха ҫирӗплетме пултаратӑр. Кайрӑмӑр илемлӗ хусканусем тумашкӑн пӗрле. Така-така чӗре ман, сана курсассӑн эп сывлатӑп мӗнле. Эп ҫунатӑп, кассӑн-кассӑн лекрӗм капкӑна. Така-така чӗре ман, сана курсассӑн эп сывлатӑп. Ассӑн-ассӑн эп ҫунатӑп, кассӑн-кассӑн лекрӗм капкӑна. Тӗл пултӑм паян каллех, тупрӑм сана тинех. Выртан эс синкере, култӑн эс юратса. Ма эс манпа вылян, ма хыҫҫӑн чуптаран, юрату, юрату, юрату вӑйӑ мар. Ма эс манпа вылян, ма хыҫҫӑн чуптаран, ман чӗрене эс туян. Така-така чӗре ман, сана курсассӑн эп сывлатӑп мӗнле ас. Эп ҫунатӑп, кассӑн-кассӑн лекрӗм тапкӑна. Така-така чӗре ман, сана курсассӑн эп сывлатӑп. Ассӑн-ассӑн эп ҫунатӑп, кассӑн-кассӑн лекрӗм капкӑна. Тӗл пултӑм паян каллех, тупрӑм сана тинех. Вӑрттӑн эс тинкерет, кулупа илӗртет. Ма эс манпа вылян, ма хыҫҫӑн чуптаран, юрату, юрату, юрату вӑйӑ мар. Ма эс манпа вылян, ма хыҫҫӑн чуптаран, ман чӗрене эс туян. Сана курсассӑн эп сывлатӑп, ассӑн-ассӑн эп ҫунатӑп, кассӑн-кассӑн лекрӗм капкӑна. Така-така чӗре ман, Хыҫҫӑн чуптаран юрату, юрату, юрату вӑйӑ мар, ма эс манпа вылян, ман хыҫҫӑн чуптаран, ман чӗрене эс туян. Эсир так-так. Сана курсассӑн эп сывлатӑп, ассӑн-ассӑн эп ҫунатӑп, кассӑн-кассӑн лекрӗм капкӑна. Эсир так-так. Сана курсассӑн эп сывлатӑп, ассӑн-ассӑн эп ҫунатӑп, кассӑн-кассӑн лекрӗм капкӑна. Всё! Така-така чӗре тесе шӑрантарчӗ Константин Рязанов. Чӑнах та ҫакӑн пек хаваслӑ юрӑ шӑрантарнӑ тапхӑрта юрласа лармасӑр май ҫук пуль. Урасем те пирӗн хӑйсемпе хӑйсем сиккеленсе лараҫҫӗ. Хусканусем те аван турӑмӑш-ҫке, Ваня. Чӑнах та хӑйне евӗрлӗ хусканусем те туса илтӗмӗр ӗҫтешсемпе пӗрле. Ҫакна сирӗн курмаллаччӗ-ха. Чӑнах та, кун пек чӗре вӑйлӑ таканӑ хыҫҫӑн, алӑсем хусканусем тунӑ хыҫҫӑн паянхи кунӗ аван пулать тесе ҫирӗплетмесӗр май ҫук пулӗ. Тата палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, халӗ карчӑк ӑшши ҫитрӗ тесе, хӗвелӗ пӑхать тесе. Эппин, юлташӑмӑрсем кӗрхи ӗҫсене туса пӗтерме те майӗ пур пирӗн халӗ. Пани, пахчара ӗҫлесе пӗтертӗн-и-ха, сӑмах май ыйтас пулсассӑн? Пахчара пур ӗҫ те пӗтмен паллах. Вӑл нихӑҫан та пӗтмест пуль тесе калама та пулать. Ӗҫлемелӗх пур-ха унта тата. Астӑватӑн, Ваня, эпир ача чухне шкулта ҫав тери асамлӑ куравсем ирттеретчӗҫ. Кӗрхи ӗҫсене пӗҫернӗ хыҫҫӑн, пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илнӗ хыҫҫӑн. Унта ҫӗрулмийӗнчен тӗрлӗ япаласем тӑваттӑмӑрччӗ эпир. Унта тем те пуҫтарса килеттӗмӗрччӗ. Ой-ой-ой, асамлӑ тапхӑр пулнӑ. Чӑнах та, кӗркуннехи бал ятлӑччӗ вӑл. Тӗрлӗ тӗлӗнмелле апат-ҫимӗҫсем илсе килеттӗмӗрччӗ. Ҫапла вӗт-ха тӗрлӗ формӑллӑ ҫӗрулми е кишӗр тата темле мӗнсем тӑватпӑрччӗ, модельсем, чӗрӗпсем тума юрататтӑмӑрччӗ. Курӑк ҫинче чӗрӗп выртнӑ пек тӑваттӑмӑрччӗ. Ҫӑмартапа помидортан кӑмпасем тума чӑнах тӑватӑп лайӑх тунине. Чӑнах та ҫапла. Халӗ те пирӗн телекуракансем аса илӗҫ пулин ҫак тапхӑра. Тен, кам та пулсассӑн ӗнер ҫӗрӗпех юратнӑ ывӑлӗпе, юратнӑ хӗрӗпе пӗрле ҫак хатӗрсене тунӑ, курава хатӗрленнӗ. Ҫӗрӗпе те ҫывӑрман пулӗ хӑшӗ-пӗри. Тата унта юрӑсем, ташӑсем хатӗрлеттӗмӗрччӗ, анчах та чи килӗшекен самант вара маншӑн вӑл ҫав юлашкинче ҫав тутлӑ апатсене ҫини вара. Пӗрте пӗрле ларса ашшӗ-амӑшӗпе. Ирхине те санӑн апат ҫиес килет пулӗ, ҫавӑнпа апат ҫинчен калаҫатӑн. Ирхине те апат ҫиес килет, ҫавӑнпа пуль. Мӗнех, эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, ача чухне тесе. Мӗншӗн-ха ача чухне ҫеҫ? Хальхи вӑхӑтра та вӗт-ха ӗҫлетӗн пулсассӑн та ҫакӑн пек куравсем ӗҫрех йӗркелеме пулать, конкурс та ирттерме пулать. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла-ҫапла, аслисем хушшинче те ҫакӑн пек конкурса хутшӑнма пулать. Шур халатлӑ асамҫӑсем те ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ конкурса хутшӑннӑ. Халӗ вӗсене сӑмах парар-ха, мӗнлерех иртнӗ-ши вӗсен ҫак конкурс? Ырӑ кун пултӑр, Юля тата Иван. Кӑрмӑнтӑр тесе калаҫҫӗ. Ҫакна эпир те травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче ӗҫлекенсем кашни ҫулах туятпӑр. Пирӗн центрта пахча ҫимӗҫрен, чечексенчен тата ытти тупӑшран кӗрхи курав йӗркелес йӑла пур. Кӑҫал та хаваспа хутшӑнтӑмӑр ҫак уявра. Ҫак илем пире те, сиплекенсене те савӑнӑҫ телей кӳрет. Конкурсра хутшӑнакансем паян пысӑк та сумлӑ ӗҫсем кӑтартрӗҫ. Ӗҫ нумай пулнине пӑхмасӑр пирӗн специалистсем пушӑ вӑхӑт тупса конкурса хутшӑнма пултаратчӗҫ. Конкурс ӗҫӗсене жюри питӗ пысӑк хакларӗ, чи пултаруллисене вара парне парса хавхалантарчӗ. Куртӑн-и, Ваня, мӗнле пуян курав йӗркеленӗ шур халатлӑ асамҫӑсем. Чӑнах та, ҫакӑн пек курава пӑхсассӑн пациентсем ӗнтӗ вӗсем сӑмахпа ҫеҫ мар, ҫак эмелсемпе ҫеҫ мар, илемпе те сипленме пултараҫҫӗ пулӗ, илеме курса. Чӑнах та тата ӗҫлекенсем валли те питӗ интереслӗ вӗт-ха ку ӗҫ вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек кӑсӑклӑ самантсем тупса хӑвӑр валли тепӗр ӗҫ тупса ҫакна канни теме калама пулать ҫапла вӗт-ха? Чӑнах та ҫапла, юлташӑмсем, эпир те сире сӗнӳ паратпӑр. Енчен те сирӗн ӗҫре ҫапларах хӑйне евӗрлӗх кӗртес килет пулсассӑн, эсир те конкурс йӗркелеме пултаратӑр. Ҫапларах асамлӑ ҫимӗҫсенчен мӗн те пулсассӑн хӑйне евӗрлӗ шухӑшласа кӑларма пултаратӑр. Йывӑр мар вӗт-ха. Ҫӗрулми ил те, унта шӑрпӑксем чышса хур та, мӗн пулать, чӗрӗп пулать ҫапла вӗт-ха. Чӑнах та, ача чухне те ҫакӑн пек тупӑшса интереслӗ япаласем тума тӑрӑшатпӑр. Кунта ҫитӗнсен те ҫакӑн пек ӗҫтешсемпе тупӑшса кам илемлӗрех тӑвать тесе ӗҫлеме пулать пӗрле. Чӑнах та ҫапла, паян вара юлташӑмӑрсем аса илтеретпӗр авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗ. Ытлари кун тесе калатпӑр. Мӗнех ӗнтӗ ҫак кун мӗнпе паллӑ пулнине те пирӗн пӗлес килет. Яланхи пекех кунран кун рубрика кун ҫинчен каласа парам. Эппин тимлӗ пулатпӑр. Раҫҫейре рекрутерсен кунӗ. Кӑнтӑр Осети Республикин кунӗ. 1920 ҫулта Чӑваш автономи тӑрӑхне кӗртмесӗр хӑварнӑ Тутар кантонӗнчи ҫӗрсене пӗрлештерсе Патӑрьел уесне йӗркелесе ҫитернӗ. 1961 ҫулта Шупашкарта кабель тӑвакан завод хута кайнӑ. 1985 ҫулта Шупашкарти ҫурт ҫине Стихван Шавли поэта халалласа асӑну хӑми ҫакнӑ. 2005 ҫулта Шупашкарти Таса Татьяна ячӗпе хисепленекен чиркӳ тӑррине Каменск-Уральски хулинче шӑратса кӑларнӑ чансене хӑпартма тытӑннӑ. 2006 ҫулта Анатолий Рыбкин ӳнерҫӗн Тунисра вырнаҫнӑ вырӑс культурипе наука центрӗнче «Манӑн ҫӗршыв Раҫҫей» ятпа харкам курав уҫӑлнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Энтепе ялӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗ Семен Андреев ҫуралнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Тури Мучар ялӗнче истори ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн профессиллӗ аслӑ вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Василий Тимофеев кун ҫути курнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Палтайра медицина ӑслӑхӗсен кандидачӗ Геннадий Рыбаков летчик, ҫыравҫӑ кун ҫути курнӑ. Ҫӗрпӳре медицина хӗсмечӗн генерал-майорӗ Михаил Боцманов ҫут тӗнчене килнӗ. Паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ мӗнпур ҫынна эпир уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ирсерен вӑранмашкӑн чунра телей пултӑрччӗ ӗнтӗ. Малалла кайнӑ май вара паян еплерех хӑйне евӗрлӗ уявсем паллӑ туни ҫинчен те каласа хӑварас килет. Ҫак кунран кун рубрикӑна кӗртменнисем ҫинчен. Вӗсем те пур ҫав интереслисем. Пирӗн ҫавӑн чухлӗ уяв пурне те каласа пӗтерейместпӗр, анчах та пирӗн пулсан пӗлме пулать ҫапла. Чӑнах та пӗлетӗн-и-ха, Ваня, паян рис кунне палӑртаҫҫӗ иккен. Малтанах рис тискер ӳсентӑран пулнӑ. 9000 ҫул каялла ӑна алла илнӗ иккен. Паянхи кун вара кашниех килте ҫак рисран ӗнтӗ мӗнле пулассан хатӗрлеме пултарать. Рис ман шутпа кашни кил хуҫинче, кашни кил хуҫин килӗнче ҫапларах ятарлӑ савӑтра упранать пулӗ-ха ӗнтӗ. Чӑнах та ирхине рис пӑтти туса ҫиме пулать, ҫапла вӗт-ха. Кӑнтӑрла тен тӗслӗхрен плов, каҫхине вара кӑшт романтикӑлла мӗнсем килсе кӗрсен кӑмӑлсем роллы ҫиме пулать ҫывӑх ҫынпа. Роллы тесессӗн ӑна килте те хатӗрлеме пулать-ха, пӗҫерме пулать ҫапларах йӑваласа, илемлӗ ҫеҫ ҫапла вӗт-ха. Ҫапла тӗрлӗ мӗнсем хушса, тутлӑрах мӗнсем, пулӑсем хушаҫҫӗ унта. Хӑярсем хушаҫҫӗ, вара питӗ интереслӗ тутлӑ апат пулса тӑрать. Экзотикӑллӑ апат тесе калас килет. Чӑн та ҫапла. Малалла кайнӑ май вара тепӗр интереслӗ уяв ҫинчен каласа хӑварас килет. Паян ӑнсӑртран чей ӗҫмелли тапхӑр йӗркелемелле кун тет. Чей самантне йӗркелемелле кун тесен тӗрӗсрех пулать пулӗ-ха. Юлташсем эсир вара ытларах чухне кампа чей ӗҫме кӑмӑллатӑр-ха. Эпӗ тӗрлӗ ҫӗрте вуланӑччӗ-ха чей ӗҫни вӑл ахаль. Сӑмахран, апатланни, чейпе сӑйланни ҫеҫ мар, вӑл чун апачӗ пекех тесе калаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чей ӗҫнӗ чухне вӗт-ха эпир яланах пӗр-пӗринпе калаҫса ларатпӑр, чуна уҫма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл ытларах та пайӗ тесе калас килет. Чей ӗҫни ҫеҫ мар, тата пысӑк япала пек, пысӑк уяв пекех пулӗ. Ҫапла тата уйрӑмах ҫак ҫуллахи кунсем иртсе кайрӗҫ те ӑнсӑртран кӗркунне килсе ҫитрӗ. Ҫак сивӗ кунсене хӑнӑхма йывӑртарах, ҫапла ӑшӑ чей ярса кӗрсе ларсан тата ҫывӑх ҫынсем юнашар пулсан, сӗтел ҫинче лимон, пыл тупӑнсан тата питӗ кӑмӑллӑ пулать пуль тетӗп. Маттур кил хуҫисем вара ҫуллахи тапхӑрта ҫак кӗр тапхӑрне хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ, чей курӑкӗсем пуҫтараҫҫӗ, хӗлӗпех вара ҫапла чирлемесӗр пурӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсене эпир алӑ ҫупса та маттур тесе калас килет чӑнах та. Чӑнах та ҫапла тӗрлӗ рецептсем те тӑваҫҫӗ ҫынсем, интереслӗ чейсем те туса ӗҫеҫҫӗ. Хамӑр кӑларӑмсенче те пӗр пӗрре мар каласа панӑччӗ ҫавӑн пек маттур кил хуҫисем ҫинчен. Ҫапла ведь малашне те каласа парӑпӑр. Мала кайнӑ май вара паянхи ирхи кӑларӑмӑн темипе те паллаштарас килет. Паян эпир юлташӑмӑрсем, ҫыравҫӑсем, поэтсем ҫинчен калаҫасшӑн. Мӗншӗн тесен кашни ача мӗн пӗчӗкрен ӗнтӗ вӑл саспаллисемпе паллашать, вулама вӗренет. Ҫавна май кӗнеке те ҫыннӑн чи юратнӑ юлташӗ пулса тӑрать. Эсир сӑнарлӑ пулӗ-ха, пирӗн сӗтел ҫинче те паян ҫав тери нумай кӗнеке. Чи кӑсӑкли вара манӑн алӑра. Кӗнеке вӑл пӗлӳ ҫулкуҫӗ ҫеҫ мар, вӑл тепӗр чухне пулӑшма та пултарать. Акӑ, сӑмахран, ман алӑра пулӑшу кӗнеке тесе ҫырса хунӑ. Книга помощи тесе каланӑ. А ҫак кӗнекен асамлӑхӗ пӗлетӗн мӗнре палӑрать, Ваня? Эсӗ пӗр хисеп калатӑн, эпӗ вара санӑн пӑшӑрхантаракан ыйтӑвна е сана паян мӗн кӗтнине ҫак кӗнекери сӑмахсемпе ҫирӗплетсе паратӑп, калатӑп, мӗн сана паян кӗтет. Выляса пӑхар-и? Айтӑр выляса пӑхар апла. Ну, апла кала мана пӗр-пӗр хисеп, эпӗ сана каласа паратӑп. Айта, 127 пултӑр. Ой-ой. Шыраса тупмалла-ха малтан. Пӑхатпӑр, пӑхатпӑр, пӑхатпӑр. 127. Вырӑсла каласассӑн те кӗнеке вырӑсла «Не заблудись в очевидном» тесе каланӑ. Эпӗ чӑвашла куҫарапӑ та ӗнтӗ тӗрӗс самантра, тӗрӗс япаларан те эсӗ ҫухалса ан кай. Паян эппин лайӑх шухӑшла, тӗрӗс утӑм тӑватӑн пулсассӑн та эсӗ пӑрӑнса ан кай, шутла лайӑхрах. Ман ыйтӑвӗ те ҫав пек пулнӑччӗ. Паянхи эфир мӗнлерех иртет-ши? Паянхи кун мӗнлерех иртет-ши тесе. Апла ҫак хурав мана пулӑшать ӗнтӗ паян ҫак ыйту ҫине хуравлама. Юрать. Ман та пӗлес килет мана паян мӗн кӗтнине. Пулӑшас пуль. Юрать, манӑн чи юратнӑ хисеп вӑл саккӑр. Саккӑрмӗш страницӑра мӗн-ши унта? Айтӑр уҫса пӑхар эппин. Вырӑсла ҫырнӑ «Смелее, прими решение» тенӗ. Апла пулсассӑн хӑюллӑрах манӑн паян ҫапларах пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла. Ҫапла. Тӗрӗс япаласем ҫинчен шутламалла Юльӑн паян. Чӑнах та ҫапла. Ирхине ирех эпир пая ВКонтакте социаллӑ тетелти Чӑваш Ен наци радиокомпани ушкӑнӗнче ыйтусем хӑварнӑччӗ. Вӗсем ӗнтӗ юлташсем эсир вулама юрататӑр е сирӗн юратнӑ ҫыравҫӑ поэт пур е тен эсир хӑвӑр та хайлавсем шӑрҫалатӑр. Ҫакӑн ҫинчен ҫырса пӗлтермеллеччӗ. Чи малтанах Алина Николаева пирӗн пата илемлӗ сӑвӑ шӑрҫаласа вӗҫтернӗ эппин халех вуласа паратӑп. Ир пулсан кӑларӑма, ӑсататӑп салама. Пуҫӑнсан санпа ире савӑк кӑмӑл кунӗпе. Кӗнеке чӑнах та тус, вӑхӑт тупса ӑна уҫ. Пӗчӗкрен унпа тус пул, ватӑлсан та унпах юл. Юрататӑп Пушкина, Ҫеҫпӗле, Хусанкая. Хам та ҫырма кӑмӑллап, вӑхӑт пур-чук шӑрҫалап. Ҫырни чуна ҫемҫетет, вӑл ӑса ҫивӗчлетет. Вулакана килӗшсен вара пушшех. Хӗпӗртен тет Алина Николаева. Чӑнах та Алина Михайловна патне эпир те уйрӑм салам вӗҫтеретпӗр. Паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр тесе эпир сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Алина Михайловна вӑл илемлӗ сӑвӑсем шӑрҫалама кӑмӑллать. Кун пирки кашни кӑларӑмрах каласа парать. Эппин, чӑнах та Турӑран панӑ пултарулӑх унӑн пур. Чӑнах та ҫакӑн пек сӑвӑсем шӑрҫалама ирхине тӑрсан кӗнеке нумай вуламалла пуль. Чӑн та ҫапла пулӗ. Малалла вара Оксана Васильева та ҫырса янӑ хӑй пӗрекен Ваня вуласа паратӑн. Чӑнах та, кӗнеке вӑл анлӑ парӑс, пурнӑҫ ятлӑ тинӗсре. Салам туссем пурне те ырӑ та тулӑх кун сунатӑп. Кӗнеке вӑл пысӑк та паха тупра. Ӑна упра тесе вӗрентетпӗр ачасене. Тӗрӗсех ӗнтӗ, кӗнеке вуласан ҫивӗч ӑслӑ, пуян чун-чӗреллӗ, пуян чӗлхеллӗ, нумай ҫӗнни пӗлекен ҫын пулатпӑр. Тем пек вулама юратсан та вулама вӑхӑт ҫукки кӑшлать мар-и чуна? Эпӗ шкул вӑхӑтӗнче вара пит вулама юрататтӑм, ун чухне нумай вулама никам та чӑрмантарман паллах. Темле пулсан та вулани чун ҫимӗҫӗ. Ку хушӑра пӗр-пӗр хайлав тытса вулатӑпах. Ир пулсан передача та ҫавна хистет тесе калать. Ну, маттурсем пирӗн телекуракансем чӑнах та. Оксана Васильева палӑртса хӑварчӗ ӗнтӗ юлашки вӑхӑтра вулама вӑхӑчӗ ҫук тет. Мӗн чӑрмантарать? Чӑнах та эпир шутлатпӑр, вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт иртет тесе, нихӑҫан та пире вӑхӑт ҫитмест тесе. Мӗнех, юлташӑмӑрсем, ҫакӑ вулас ӗҫ ӗнтӗ вӑл сирӗн чун киленӗҫӗ пулсассӑн ун валли вӑхӑтне тупатӑн. Ҫапла вӗт-ха? Чӑнах та тепӗр чухне ҫакӑн пек пӗр интереслӗ кӗнеке алла лексен вӑхӑтне те сисмесӗрех иртсе каять. Ҫапла вӗт-ха? Анчах килтен тен ӗҫрен ҫывӑрма выртмалла. Кӗнеке вуланӑ вӑхӑтрах ҫак вӑхӑт сисӗнмесӗрех иртсе каять. Фанис, вулатпӑр, вулатпӑр тесе каласа ларатпӑр-ха эпир. Санӑн вара юратнӑ ҫыравҫӑ, юратнӑ кӗнеке пур иккен. Эс юлашки вӑхӑтра мӗнле те пулсан интереслӗ кӗнеке вуланӑ? Эпӗ халь юлашки вӑхӑтра интереслӗ кӗнекесем вуланӑ ҫапла. Ҫуллахи тапхӑрта вуланӑ Ҫуллахи тапхӑрта вуланӑ, анчах та вӑрттӑнлӑх пултӑр-ха ку, пурне те каласа памасть. Вӑрттӑнлӑх. Куртӑм-ха эсӗ Арсений Тарасовӑн кӗнекине ҫав тери нумай алӑра йӑтса ҫӳрерӗн. Ҫапла, чӑнах та питӗ интереслӗ кӗнеке мана тыткӑнларӗ тесе калама та пулать. Ӑнлантӑм. Тата халӗ 21-мӗш ӗмӗрте технологисем те пирӗн хӑвӑрт аталанаҫҫӗ. Чылай кӗнекене интернет уҫлӑхӗнче те шыраса тупма пулать, электронлӑ майпа вулама пулать. Тата чи кӑсӑклӑ аудио кӗнекесем те пур вӗт-ха. Ярса хуратӑн та итлетӗн, хӑв ӗҫлетӗн. Питӗ аван. Чӑвашла аудиокнигӑсем пур-ши вара, интереслӗ? Ун пеккисем сахалрах ҫӗр пулин те. Анчах та наци библиотекине килсен итлеме пулать тесе каланине илтнӗччӗ эпӗ. Чӑн та ҫапла. Мӗнех, юлташӑмӑрсем, пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлет, параса илтеретпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мел вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ тетеле кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнне шыраса тупмалла. Унта юлашки пост айне ҫырусем ҫырса хӑвармалла. Хастартарах пулӑр. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче пирӗн ҫав тери кӑсӑклӑ вӑйӑ та пулӗ. Эппин, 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 пирӗнпе ҫыхӑну тытма васкӑр тесе калатпӑр. Халӗ вара ҫӑлтӑрсен канашсенепе паллашатпӑр. Ун хыҫҫӑн пӗчӗк тӑхтав туса илетпӗр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Сурӑхсем, ку эрнере ыттисен йывӑрлӑхӗсене татса парса вӑхӑтӑра ан пӗтерӗр. Хӑвӑрӑн та ҫителӗклӗ. Ӗҫтешсемпе ҫыхӑнусем йӗркелеме тивӗ. Эрне варринче канса илсен те юрӗ. Ҫемьепе пӗрле вӑхӑта ирттерме тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсем. Ҫак тапхӑрта нимӗнле конфликтсем те пулмалла мар. Хутшӑнусене сӳтсе явмалла мар. Нерв системин ҫирӗплӗхне тӗрӗслекенсем пайтах пулӗҫ. Эрне варринче витӗмлӗ ҫынсемпе тӗл пулатӑр. Укҫа-тенкӗ лару-тӑрӑвӗ улшӑнусемсӗр, ҫапах преми кӗтме пултаратӑр. Йӗкӗрешсем, ку эрнере ырӑ ҫынсем пулӑшнипе шухӑшӑрсене пурнӑҫлама пултаратӑр. Харпӑр плансене никама та ан пӗлтерӗр. Конкурентсем ҫывӑрмаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама ӑнӑҫлӑ кун. Финанс лару-тӑрӑвӗ лайӑхланӗ. Ӑна кирлӗ ҫӗре вырнаҫтарасси пирки шутлӑр. Юратнӑ ҫын кӗтмен парне туса тӗлӗнтерӗ. Раксем, харӑсах темиҫе ӗҫ тума тивӗ. Вӑхӑтӑра планласа ӑна пуш калаҫусемпе ан ирттерӗр. Сирӗн шухӑшсемпе пысӑк ҫынсем интересленӗҫ, ӑнӑҫу пулатех. Хутшӑнусемшӗн йӗркелемешкӗн ӑнӑҫлӑ кун, уйрӑмах савни мӑшӑр ҫуккисемшӗн, анчах ан васкӑр, сывлӑхӑра тимлӗр. Арӑслансем, ку эрнере плансене пурнӑҫлама ӑнӑҫлӑ самантсем пулӗҫ, анчах конкурентсем кансӗрлеме пултараҫҫӗ. Официаллӑ тӗлпулусемпе калаҫусемшӗн аван вӑхӑт. Сирӗн илӗртӳлӗх тӗлӗнмелле япаласем тӑвать. Укҫа-тенкӗпе йывӑрлӑхсем пулмӗҫ, перекетленӗ тапхӑрсем хыҫа юлӗҫ. Пурнӑҫпа киленме, тӑванӑрсене савӑнтарма пӗлӗр. Хӗрсем, шалти сисеме шанӑр, йӑнӑшасран ан хӑрӑр, ним туманни ҫеҫ йӑнӑшмасть. Кӑткӑс ӗҫсемшӗн ӑнӑҫлӑ вӑхӑт, пултарулӑхӑра асӑрхаҫҫех, ӗҫ укҫи ҫумне хушсах тӳлӗҫ, азартлӑ вӑйӑсенчен асӑрханӑр. Тарасасем, юлташсемпе ӗҫтешсен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулӗ. Ӗҫтешсем умӗнче пултарулӑхӑра кӑтартма майсем пулаҫҫӗ, укҫа енӗпе ӑнма пултарать, лотерея илсе пӑхӑр. Хӑнасем килсе ҫитме пултарӗҫ. Юратуллӑ тӗлпулусемшӗн вӑхӑт юлмӗ. Скорпионсем. Ку эрнере теме те хатӗр пулмалла, ӳкесси те, вӗҫесси те пулӗ. Финанс ӗҫӗсемшӗн ӑнӑҫлӑ тапхӑр. Пысӑк укҫа илеймесен те лару-тӑру лайӑхланма тытӑнать. Ӗҫтешсемпе, пуҫлӑхсемпе хутшӑнусем пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Пӗчченнисем тахҫанах кӗтнӗ ҫынпа тӗл пулма пултараҫҫӗ. Ухӑҫӑсем, ку эрнере философ пулма тивӗ. Укҫапа ҫыхӑннӑ лару-тӑру кӑткӑсланӗ. Эрне варринче ӗҫсем майлашма тытӑнӗҫ, усӑллӑ паллашусем пулӗҫ, тупӑшла, тупӑшлӑ контрактсем тӑватӑр, ҫемьери проблемӑсене те тимлӗх уйӑрмалла. Тӑвансемпе тимлӗ пулӑр. Ту качакисем, теветкеленме ан хӑрӑр, творчествӑлла плансем пурнӑҫланма тивӗҫ. Ку эрнере малашлӑхшӑн усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелеме пулӗ. Анчах конкуренцинчен асӑрханӑр. Укҫапа ҫыхӑннӑ ӗҫсем ӑнаҫҫӗ. Юратура пуҫаруллӑрах пулӑр, мӑшӑрӑра депрессирен туртса кӑларма тӑрӑшӑр. Шывтӑкансем. Пӗр харӑсах темиҫе ҫӗре ҫитме пулмӗ, канма пӗлӗр. Ҫемьепе ҫыхӑннӑ проблемӑсене татса пама тивӗ. Тӗлпулусем йышланаҫҫӗ, вӗсемпе савӑнма тӑрӑшӑр. Ҫемье ыйтӑвӗсене татса пама та тивӗ. Кил-тӗрӗшри ӗҫсем тӗп вырӑнта. Пулӑсем. Ӗҫ енӗпе эрне активлӑ пулӗ. Карьерӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама ӑнӑҫлӑ тапхӑр. Планӑрсене хӑвӑрта тытӑр, ҫынна ан пӗлтерӗр. Финанс сфери лайӑхланӗ. Усӑллӑ паллашусем йӗркелетӗр. Юратуллӑ хутшӑнусем те телейлӗ пулӗҫ. Килте ан ларӑр, тӗрлӗ мероприятие хутшӑнма тӑрӑшӑр. Тепӗр хутчен ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр сирӗн пата хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта ир пулсан кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ сирӗнпе ҫавӑн пекех Юлия Адюкова тата Иван Иванов. Тулли кӑмӑл-туйӑмпах кӑларӑма мала тӑсатпӑр. Пирӗн тӗпеле пултаруллӑ хӑна та килсе ҫитрӗ. Эппин халех паллаштаратпӑр унпа. Паллах ӗнтӗ, вулама юратакансем унӑн ятне пӗрре мар илтнӗ, унӑн калавӗсене те пӗрре мар вуланӑ пулӗ тесе шансах тӑратпӑр эпир. Пирӗн патӑмӑрта хӑнара паян вӗрентекен, ҫыравҫӑ Елена Петровна Перепелкина. Вулакансем ӑна Елена Нарпи ятпа пӗлеҫҫӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире, Елена Петровна. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр, мӗнлерех вӑрантӑр паян? Сывлӑх сунатӑп сире, сывлӑх сунатӑп телекуравҫӑсем. Питӗ лайӑх кӑмӑлпа вӑрантӑм, иртӗме хӑнӑхнӑ эпӗ. Савӑнса утса килтӗм, ҫуран утрӑм, мӗншӗн тесен паян кунӗ питӗ хитре. Чӑнах та ӗнерхи ҫумӑр хыҫҫӑн паян хӗвел пӑхать. Вӑл хӑвӑртрах урама тухса ҫак ҫанталӑкпа киленес килчӗ ман. Тавах ҫакӑн пек лайӑх кун, ҫакӑн пек тӗпеле чӗннӗшӗн. Ирсерен эсир хӑвӑра мӗнлерех хавхалантаратӑр-ха? Ҫӗнӗ кун лайӑх пултӑр тесен мӗн калатӑр-ха? Мӗнлерех темелле те пулсан йӑла пур сирӗн. Каласа парсамӑр, вӑрттӑнлӑха уҫсамӑр. Йӑла темелле-ши ӑна? Ну, вӑл кӗлӗрен пуҫланать. Вот, унтан мӗн тӑватӑп? Ирхи апат хатӗрлеме пуҫлатӑп лайӑх кӑмӑлпа. Сирӗн передачӑна яратӑп, телевизор пӑхма май пуртарах чухне пӑхсах ларатӑп. Ну, хӑлха хӗррипе итлетӗп. Е телевизор патне пыма май ҫитмен чухне эпӗ наци радионе яратӑп та вара унти ирхи передачӑна итлетӗп. Ҫавӑнпа эп Чӑваш Енпе вӑранатӑп ирхине. Кунта мӗнле хыпарсем пулса иртнине ман пӗлсе тӑмалла, студентсем патне ҫитсессӗн темскер каласа памалла тен. Ҫавӑнпа. Паян эсир пирӗн пата хӑвӑр килсе ҫитнӗ, халь сире пӑхаҫҫӗ. Апла пулсан студентсем паян пӑхаҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ. Елена Петровна мӗнлерех лекци вуласа пырать паян пире тесе. Те пӑхаҫҫӗ. Пӑхаҫҫӗ пуль. Кӑҫал тата ҫав тери савӑнӑҫлӑ самант пулса иртрӗ. Елена Петровна ҫӗнӗ кӗнеке пичетленсе тухрӗ. Чӑнах та, вулама ӗлкӗрнӗ пуль-ха ӗнтӗ эпир Ваньӑпа вуласа тухрӑмӑр. Паян ытларах ҫак кӗнеке ҫинчен калаҫасшӑн. Маларах ӗнтӗ сирӗн тепӗр кӗнеке пичетленсе тухнӑччӗ. Эпир Ваньӑпа вуласа тухрӑмӑр та ҫак кӗнеке вӑл чӑнах та ҫак пӑрлӑ шыври хӗвел пайӑрки кӗнекен иккӗмӗш пайӗ тесе шухӑшласа лартӑмӑр. Мӗншӗн тесен сӑнарӗсем те пӗрешкелрех каласа пар-ха тархасшӑн, мӗнлерех ҫуралчӗ ҫак тепӗр ҫӗнӗ кӗнеке? Ага, ку ҫӗнӗ кӗнеки пурнӑҫ унанипе ҫуралнӑ темелле. Вӑл пуҫран шухӑшласа кӑларни те пур унта, анчах та никӗсӗнче унта пурнӑҫра пулса иртнӗ чӑн событи. Юля тӗрӗсех асӑрхарӑн, унта иккӗмӗш пайӗ пек пӑхма пулать, мӗншӗн тесессӗн геройсен ячӗсем малтанхи кӗнекере тӗл пулакан геройсен ячӗсем кунта пур, но вӗсем чи тӗп роль тесех каламан пулӑттӑм, анчах та пур. Ҫураласса ҫавӑн пек ҫуралчӗ вӑл, мӗншӗн иккӗмӗш пай пек пулса карӗ. Ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ чухне, хальхи ҫӗнӗ кӗнекепе ӗҫленӗ чухне эпӗ ӗнтӗ шутласа ларап, ку хӗрачан ячӗ мӗнле пулмалла-ха, ун пек те кун пек, вот лартса пӑхан пӗри те мая килмеҫҫӗ. Унна халь темле аса илех карӑм пӗр тӗлпулура, вулакансемпе пулнӑ тӗлпулура манран ыйтрӗ пӗр хӗрарӑм. Ку тет Любӑн историне тет малла тет эсир ҫырма шутламастӑр-и тет, вӑл тет чӗрӗ юлать вӗт-ха тет, мӗнле пулать-ши ун малалла истори тет. А эпӗ ун чухне пач шутламан ун пирки. Шутласа илтӗм те ҫавӑн пек, ну, пулать ӗнтӗ те, ну, пулать терӗм ҫавӑн пек. Шантарсах тенӗ пек каларӑм. Кайран шутлап, мӗнле ҫавӑн пек каларӑм-ха эп те, шутламан та вӗт-ха те, Любӑн историне малалла аталантарма теп. Вара ӗнтӗ каланӑ, пулнӑ, иртсе кайнӑ ӗнтӗ вӑл. И ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ чухне халь ҫамрӑк пуҫа шан пырса ҫапать. Ара ку Люба вӗт-ха теп. Ҫав историн малаллахи аталанӑвӗ ӗнтӗ ку теп. Вара вот ҫав мӗн ҫине пӑртак таянса унта кӑштах кӗртме тиврӗ. Вот иккӗмӗш пай пек пулса тухрӗ. Ҫак телей патне пин ҫухрӑм кӗнекере икӗ калав кӗртнисӗр ҫапла ведь-ха вӗсене те хӑйне манерлӗ вырнаҫтарнӑ малтан ӗнтӗ чӑнах та ҫак пӑрлӑ шыври хӗвел пайӑркен тепӗр пайӗ тесе калатпӑр, тепри вара ытларах ӗнтӗ вӑл тӗнпе, турӑпа ҫыхӑннӑ калав. Кӑна та ятарласа шухӑшласа хутӑр пуль-ха, кӑна малтан кӗртетпӗр тесе е мӗнле хӑйне. Ну, мӗншӗн малалла лартасси телей патне пин ҫухрӑм ячӗ вӑл кӗнекешӗн меллӗ пек туйӑнчӗ. Кунта мана критиклекенсем те пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен Георгий Красновӑн пур телей патне виҫ ҫухрӑм ятлӑ роман ҫырнӑччӗ вӑл 80-мӗш ҫулсенче пуль ӗнтӗ. Ну, пачах урӑх япала ӗнтӗ вӑл. Анчах та литературӑра пур интерпретаци тени пур. Тата тахҫан каланӑ мӗн, ну, вӑл крылатый выражение пек ҫӳрет-ҫке-ха ҫавӑн пек пирӗн халӑхра калакан сӑмах пек телей патне виҫ ҫухрӑм, ун патне ҫитме нихӑҫан та ҫуккине пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑн пек шутланӑ та халӑх ҫавӑн пек каланӑ. Вара ҫавӑнтан, а мӗншӗн телей патне виҫ ҫухрӑм кӑна мар, пин ҫухрӑм. Тата кунта ҫитменнине вӑл байкерсемпе ҫыхӑннӑ, мотоцикл ҫул ҫӳревӗпе ҫыхӑннӑ. Унта пин километрлӑ ҫул ҫӳреве тухса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ячӗшӗн питӗ меллӗ. Ну, ӑна мӗнле пӗрремӗш вырӑна вырнаҫтармастӑн-ха. Иккӗмӗш повеҫӗ вӑл маларах ҫырӑннӑччӗ. Ну вот хронологипе пӑхсан маларах лартмалла пек, анчах та ман ҫапах та ун пек лартас килчӗ. Палӑртса хӑвартӑр-ха эсир байкерсем ҫинчен ҫырнӑ тесе. Ман шутпа, чӑваш литературинче ҫак таранччен байкерсем ҫинчен ҫапларах уҫса, пӗтӗмпех ӑнлантарса ҫырнӑ тата байкерсен девизӗсене ҫырса пани пулман пулӗ. Е эпӗ хам астумастӑп. Пулман пулӗ, эпӗ астумастӑп. Ку вӑл ӗнтӗ пурнӑҫри ҫав пӗр тапхӑр пулнӑ манӑн, ҫав тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Вот ҫавӑнпа питӗ ӑшӑ аса илӳсем. Вот ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Тата эсир ҫавӑнта телевидени, радиори пурнӑҫ пирки те каласа паратӑр вӑл. Ҫакӑнта пирӗн патра пулса иртнӗ ӗҫсем мар-ши тесе. Ну, калатӑп-ҫке-ха, кунта шухӑшласа кӑларнипе пӗрлех пурнӑҫра пулни те пур тесе. Телевидени маншӑн ӗнтӗ вӑл уйрӑмах наци чӑваш телевидени питӗ ҫывӑх кӗтес, мӗншӗн тесен кунта литература тӗпелӗмҫе ҫул туса пытӑмӑр Якимова Екатерина Романовна палан. Вот. Ҫавӑнпа та кунти лару-тӑру вӑл мӗн пулса иртет, кам мӗнпе пурӑнать, ҫамрӑксем кунта, вӑл маншӑн питӗ ҫывӑх. Эпӗ ӗнтӗ, калӑпӑр, лавккара мӗн пулса иртнине ун пекех ҫырса парайман пулӑттӑм пуль, мӗншӗн тесен маншӑн вӑл ҫывӑх мар. Вот ҫавӑнпа та ҫын вӑл вӗт-ха ҫыракан уйрӑмах хӑй мӗнле опыта кӑларать чӗри витӗр, ҫавна, паллах ӗнтӗ, вӑл хӑйӗн хайлавӗсенче ӳкерсе кӑтартать те. Унсӑрӑн вӑл ӗненмелле пулмасть. Питех ӗненмелле пулмасть. Ҫакӑн пек хайлава телей патне пин ҫухрӑм хайлава ҫырмашкӑн мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ-ха? Эпӗ чӑнах та вуласа ларатӑп, вуласа ларатӑп. Вуланӑ ҫемӗн вулас, вулас, вулас килет. Паллах ӗнтӗ эпӗ пӗр ҫӗр хушшинче вуласа тухма пултартӑм. Сирӗн вара ҫырма пӗр ҫӗр хушшинчех пулмасть вӗт-ха, шухӑшласа ҫӳресен. Ҫапла. Ку ӗнтӗ ҫырма эпӗ ӑна вӑрах ҫыртӑм пулӗ. Мӗншӗн тесен каларӑм-ҫке-ха, пулса иртнӗ событипе те ҫыхӑннӑ, анчах та вӑл мӗн мар-ҫке-ха, документаллӑ япала мар вӑл. Унта пурпӗрех темле кукӑртса хуни кирлӗ. Ҫав кукӑртса хунӑ детальсем, илемлӗ детальсем, халь мӗн кӗртмелле, халь мӗн кӗртмелле. Ҫавӑнпа пӗр самантне ҫыран та калӑпӑр, ҫӳрен шутласа, может, эрне те шутлан. Унтан кайран, а, хаккун пек. Вара вот ҫавӑн пек вӑл ман пӗр ҫулталӑка яхӑн та ҫыртӑм пуль эпӗ ӑна. Тата ӗнтӗ эп ҫырас ӗҫпе кӑна кун пек ирӗклӗ ҫыравҫӑ мар-ҫке-ха ман тата лекцисем, ман студентсем, ман тем те тумалла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑрах ҫырӑнчӗ вӑл чӑнах та. Анчах та эпӗ ӑна хам кайран кӑмӑллӑ пултӑм вӑл мӗнле вӗҫленнипе. Вот ҫак истори икӗ ҫын сюжечӗ унта кӗрсе кайнӑ. Пӗри арҫын сӑнарӗнчен каласа парать пек. Пӗлместӗп эп арҫын сӑнарӗнчен каласа пани мӗнле пулса тухнӑ. Вот куракан, вулакансем хаклӗҫ. Тата ҫак ҫырӑн тапхӑра аса илсен эсир камран та пулин е сӗнӳсем ыйтни пулнӑ-ши? Тахаматин Ҫук. Ыйтусем. Ҫук. Веҫех хӑвӑр. Ку хайлава ҫырнӑ чухне ман нимле ыйту та сиксе тухман, мӗншӗн тесессӗн ҫак кунта ӳкерӗннӗ пурнӑҫ вӑл маншӑн питӗ ҫывӑх пулнӑ пӗр тапхӑр. Тата тепӗр ыйту. Хайлава ҫырса пӗтерсессӗн чи малтанах эсир кама кӑтартатӑр, кама вулаттаратӑр, камран критика кӗтетӗр? Ага. Ну, ку хайлава вуласа тухса ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑнах эп йӑмӑка ыйтрӑм. Ман йӑмӑк пур, икӗ ҫул кӗҫӗнрех манран йӑмӑк, Люда ятлӑ. Вӑл. чӑваш филологи факультетнех пӗтернӗ тахҫан. Ну, вӑл хаҫат кӑларассинепе ӗҫлет. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна критикӑлла терӗм. Ну, мухтама мар терӗм, сана вот критикӑлла куҫпа курса мӗн ҫакӑнта ҫыпӑҫуллӑ мар, ҫавна кӑтарт мана тесе эпӗ ӑна пӗрремӗш вулаттарнӑ. Вӑл ман пӗрремӗш критик пулнӑ. Ытти чухне те ӑна вулаттаратӑр е? Ытти чухне тӗрлӗрен пулнӑ. Малтанхи тапхӑрсенче урӑхларах та пулнӑ. Палӑртса хӑвартӑр-ха эсир пурнӑҫран чылай япалана илнӗ тесе. Ҫапах та калаҫҫӗ, поэзире те, прозӑра та илемлӗ хайлав ӗнтӗ вӑл чун шайӗнче пулмалла тесе калаҫҫӗ. Эсир кунпа килӗшетӗр-и? Чӑнах та чун шайӗнче пулмалла-и ҫак саккунсене, литература саккунӗсене пӗлни вӑл сире чӑрмантармасть-и хӑш чухне? Но ӑна пире каланӑччӗ Виталий Григорьевич Родионов профессор. Вот калӑпӑр Константин Иванов Нарспие ҫырнӑ чухне вӑл ҫав литература саккунӗсене пӗлнӗ-им? 17-ри ача пӗлмен вӗт вӑл. Мӗн тери пысӑк шедевр ҫырнӑ. Вот. Ҫавӑнпа та вӑл тен ҫавӑн пек каланӑччӗ. Литература саккунӗсене пӗлмен талантлӑ ҫынна литература ӗҫлеме ҫӑмӑлрах. Мӗншӗн тесен вӑл хӑй шалти туйӑмпа кӗрсе каять те ҫавӑнта веҫ чӑнах та мӗн кирли сиксе тухать тесе. А вот сире литературоведсене тенӗччӗ, ҫав чӑрмантарма та пултарать. Ну, эпӗ ӑна халь иккӗлле те хаклама пултаратӑп. Вӑл чӑнах та пӗр енчен унта пӗлетӗн, унта ҫавӑн пек пулмалла, кун пек пулмалла, ку пулмасан хӑвпа хӑв та кӑмӑллӑ мар. Вӑл пур вӑл, анчах та, ну, ку каларӑм ӗнтӗ, унта литература законӗсене пӗлсе таҫтан пӗлӗтрен илнӗ леш пӳрнерен ӗмсе кӑларатӑп теҫ сюжет. Ҫавӑн пек пӳрнерен ӗмсе кӑларнӑ сюжетпа усӑ курман, пурнӑҫрана хам чӗре витӗр кӑларнӑ япала, ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ ӑна мана чӑрмантарман тесе каласшӑн. Юлташӑмӑрсем, хисеплӗ телекуракансем, эпир те сире паян ҫак илемлӗ те хӑйне евӗрлӗ, кӑсӑклӑ сюжетлӑ кӗнекене парнелесшӗн, ҫапах та ҫак кӗнекене ҫӗнсе илмелле, мӗншӗн тесен халь парне вӑл кӑсӑклӑ мар, интереслӗ мар. Ҫапларах ыйту хатӗрлерӗмӗр. Елена пӗлетпӗр ӗнтӗ, Елена Петровна чылай ҫул университетра ӗҫлет. Сирӗн пӗлмелле, миҫе ҫул-ши вӑл студентсене вӗрентет? Чи тӗрӗс хурав паракана вара е ҫывӑхрах хурав параканнине эпир ҫак кӗнекепе савӑнтаратпӑр паянхи ир. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе киленер-ха. Хӑҫан пӗрле? Е! Эс каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ну-ка, ҫӑлтӑрсемпе пӗрле туссем. Туйӑм хурӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗререх. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ну, тепӗр хутчен хисеплӗ пикесем, хисеплӗ аннесем, сире савса, сире юратса, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере. Кӳршӗри урамра тепӗр хутчен ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Вот хисеплӗ арҫынсем, ватӑ тепӗр хутчен хӗрсене, пикесене саламласа алсен ҫӳреме ҫӗклесе. Ей, саламлатпӑр, саламлатпӑр, саламлатпӑр! Ей, ей! Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар тесе шӑрантарчӗ Денис Антипов. Чӑнах та, юлташӑмӑрсем, ҫӑлтӑра ан татӑр ӗнтӗ, чи юратнӑ ҫӑлтӑрсем вара яланах сирӗн ҫумра пулччӑр вӗсем. Пирӗн тӗпелте те паян ҫав тери ҫутӑ ҫӑлтӑр лараҫҫӗ ларать Ваня. Ма кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр, аса илтеретпӗр, пирӗн патӑмӑрта хӑнара паян вӗрентекен Елена Петровна Перепелкина. Ҫавӑн пекех вулакансем ӑна Елена Нарпи ятпа пӗлеҫҫӗ. Елена Петровна, аван калаҫса лартӑмӑр. Чӑнах та, ҫак кӗнеке ҫинчен те пӗрре мар каларӑмӑр, тӗлли патне пин ҫухрӑм. Пӗрремӗш хайлавӗ ҫинчен пӗтӗмпех ӑнлантӑмӑр. Иккӗмӗш хайлавӗ вара кӑпӑшка пӗлетсе майӗнче повесть. Унта ӗнтӗ эпир ӑнланнӑ тӑрӑх пӗтӗмпех тӗн ҫинчен, Турӑ ҫинчен. Ҫак хайлав мӗнлерех ҫуралчӗ-ха? Ӑна та пурнӑҫран илни. Ку хайлав мӗнле ҫырӑнма пуҫласси ҫавӑн пек самантран пуҫланчӗ пуль вӑл малтан. Чӗрене вот мӗн хускатса ярать ҫырнӑ чухне. Атте ҫавӑн пек истори каласа панӑччӗ. Пирӗн юнашар ялта чиркӳ пӑснӑ чухне, чиркӳ пулнӑ унта пирӗн Курнавӑш ялӗнче. Кайран ҫав ялтан чиркӳ пӑсса таврӑннӑ хыҫҫӑн пӗрисен ачи пусса кайса вилнӗ тесе. Тӑррине аркатнӑ пуль ӗнтӗ, хӗресне антарнӑ. Пӗлмест мӗн тунӑ ӗнтӗ вӑл, тахҫанах пулса иртнӗ те-ха. Вара эп шутласа ҫӳрерӗм, а мӗнле-ха ҫавӑн пек вот эп пурнӑҫри ҫавӑн пек ситуацисем, лару-тӑрусем ӑнсӑртран пулмаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Вот эпир хамӑртан килмен темле лару-тӑру сиксе тухма пултарать. А мӗншӗн? Эпир нумай чухне шухӑша каймастпӑр пулӗ, инкек пулнӑ, ну, маннӑ ун пирки. Анчах та вӗт-ха Раҫҫей историне пӑхсассӑн та вот ҫакӑн пек малтан пулнӑ, кайран революци пулнӑ та йӑлтах пирӗн Раҫҫейри пурнӑҫ мӗн патне ҫаврӑнса тухнине пурте куратпӑр. Ҫапла вӗт-ха унта пуҫланаҫҫӗ репрессисем ахай, унтан вӑрҫӑ пуҫланать, мӗн чухлӗ ҫын вилет. А вот шухӑшласа пӑхсассӑн ҫак вӑл ӑнсӑртран-ши-ха? Мӗншӗн тесен калаҫҫӗ вӗт-ха, 20-мӗш ӗмӗрте Раҫҫейре пулнӑ чухлӗ инкек, ҫын вилӗмӗ ытти пӗтӗм ӗмӗрсене пухсассӑн та пулмасть теҫҫӗ. Миҫе миллион ҫын вилнӗ вӑл? Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кӑна вӗт-ха 27 миллион ҫухатнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак пулса иртекен событисем, ну, паянхи те ӗнтӗ малалла тӑсӑмӗ теме пулать, вот, вӑл кӑштурхларах ӗнтӗ тӑсӑмӗ. Вот ҫавӑнпа та ҫын пурнӑҫӗнче те ҫавӑн пекех тӗрӗссипе. Вӑл малтан темле аркануран пуҫланать-тӗк, унӑн хӑйӗн кӑна мар, ачисен пурнӑҫӗ ҫине те витӗм кӳме пултарать вӑл. Ну, паллах ӗнтӗ, нумай православи литературипе те паллашнӑ вот ҫав тӗслӗхсем. Ну, ку вот хамӑр ялта ҫавӑн пек хӑш-пӗр ҫемьесем унта пулчӗҫ ӗнтӗ. Ҫемьере, калӑпӑр, малтан ашшӗ вилет, амӑшӗ вилет, кайран ачисем ӗҫкерсе каҫ, тем, вот йӑлтах ҫемье веҫ пӗтет. Вот, а мӗншӗн? Мӗн пулнӑ? Паллах ӗнтӗ, эп кунта конкретно нихӑш ҫемьене те илмен. Анчах та вот сӑнаса пӑхсассӑн, ну ӗнтӗ писатель пуҫӗнче те пулса иртет-ҫке-ха темле ҫыхӑнтару тем туни. Ҫав ҫыхӑнтару тусан ӗнтӗ ҫав Енка сӑнарӗ ҫуралчӗ вӑл. Вӑл ӗнтӗ ҫак шӑпах ӑнланса илекенни пулса тӑчӗ. Кам та пулсан ӑнланса илсе чарса лартма пултармалла ҫак лару-тӑрӑва улӑштарма та пултаратпӑр эпир. Мӗншӗн тесен ҫав хӑнӑхнӑ ҫулпа утса вилӗм шӑтӑкӗ патне ҫитесси вӑл ӗнтӗ пӗр ҫын анма пуҫланӑ та кайма пултарать. Анчах та ҫитет тесе хӑйне урӑхла пурӑнтарма пуҫлакан ҫынсем те пур-ҫке-ха. Вӗсем сахал пулӗ, но пур вӗсем. Ҫавӑнпа та ман вот паянхи вӑхӑтри ялти лару-тӑрӑва пӑхсассӑн та тепӗр чух калаҫ, ялта унта ӗҫеҫ, пурте ун пек, кун пек, ял пӗтет тесе ӗнтӗ ҫавӑн пек пессимистла шухӑшлакансем те пур. Ман кӑштах та пулсан темле шанчӑк парас килчӗ. Эпир хамӑра хамӑр ҫитет тесе каланинчен те нумай килет вӑл. Ял пӗтессипе пӗтмесси. Вот ҫавӑн пирки шухӑшлани ӗнтӗ хӑйне майлӑ. Чӑнах та ҫак хайлавсенче литературӑри тӗрлӗ пулӑмсене сӑнлама пулать, метафорӑсем те унта, символла сӑнарсем те питӗ лайӑх курӑнаҫҫӗ. Хам тата филолог пӗлӗвне илнӗ май, вуласа пынӑ май тӳрех-тӳрех ӑнланса пытӑм. Тата Йынкка сӑнарӗ те ахальтен мар пулӗ, ячӗ те вӗт-ха Йынкка темле ахаль ят мар пек туйӑнать. Ну, сайрарах тӗл пулакан ят ӗнтӗ. Вот, каллех ӗнтӗ ятне шыранӑ чухне унта темле ят та лартма пулатчӗ, анчах та темшӗн ҫав ят тӳрех ман витӗр шӑтарса кӗчӗ те эпӗ ӑна хӑтӑлаймарӑм. Ҫав инках пулса тӑчӗ вӑл. Пӗлместӗп, тепӗр чухне ҫав япаласем те пулса иртеҫҫӗ. Ӑнлантӑмӑр. Телекуракансем эпир сире ҫак кӗнекене парнеллӗшӗн аса илтеретпӗр, вӑй ирттеретпӗр. Елена Петровна университетра миҫе ҫул ӗҫлет. Ҫак ыйтӑва хуравласа пирӗн пата ҫырса пӗлтермелле. Кунта хуравсем килме пуҫларӗҫ. 25 ҫул тесе ҫырса янӑ. Анчах та хальлӗхе тӗрӗс мар хуравӗ. Тата та 29 ҫул тесе ҫырса янӑ. Тӗрӗс мар. Ҫавӑнпа та хастартарах юлташсем парнеллӗ пулма пултаратӑр. Малалла кайнӑ май вара университет пурнӑҫӗ ҫинчен те ыйтса пӗлес килет. Паллах та ӗнтӗ кӗнекесем ҫыратӑр, тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе куратӑр эсир, пӗрре те пушӑ лармастӑр. 21-мӗш ӗмӗрте студентсем еплерех-ха вӗсем? Пӗрремӗш курсне те эсир алӑк уҫса кӗтрӗр. Мӗнлерех хӑйсене тытаҫҫӗ, каласа парсамӑр. Университетшӑн тунсӑхласа ҫитрӗмӗр эпир. Хальхи ҫамрӑксем пӗрремӗш курссенчен илес пулсан кӑҫал нумайрах вӗсем. Миҫе 17 ҫын. Пирӗн бюджет вырӑнӗ 12 пулнӑ та тӳлевлӗ кӗнисем те пур. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хӗпӗртерӗмӗр. Пирӗн йыш пысӑкланса пырать. Малтанхи вӑхӑтра хӑвӑр кӗнӗ тапхӑрта та кӑшт сахалрах пулнӑ пулсассӑн, халь ытларах пулса пыраҫҫӗ. Ку пушшех те савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн пирӗн пата кӗрекенсем вӗсем ҫапах та чӑваш тӗнчине юратнипе, чӑваш сӑмахне юратнипе, сӑвӑ ҫырнипе тата ытти ҫавӑн пек чӑваш тӗнчипе ӗҫлес килнипе килеҫҫӗ вӗт. Мӗншӗн тесен вӗсем хушшинче ылтӑн медальпе пӗтернисем те пур, вӗсем урӑх ҫӗре те кайма пултарнӑ, анчах пирӗн пата килнӗ. Ку вӑл ӑнсӑртран кӗмсӗрт килсе лекнӗ ҫамрӑксем мар апла пулсассӑн, вӗсем тӗллевлӗ килнӗ. Вот. Ну, паянхи ҫамрӑксемпе эпир пирӗн кафедра пирӗн факультетри студентсемпе кӑна мар ӗҫлет, ытти факультетсемпе те ӗҫлет. Ҫавӑнпа та эпир ытти факультетсенче чувашский язык межкультурной коммуникации текен предмета эпир вӗрентетпӗр. Пирӗн кашни факультет чӑваш халӑхӗ пирки, чӑваш культури ҫинчен, чӑваш тӗнчи ҫинчен пӗлет. Пирӗн предмет урлӑ, ну, тата унта культура Чувашии те пур-ха вӗсен. Вот ҫавӑнпа та пирӗн университетра чӑваш чӗлхине питӗ кая лартнӑ тесе калас килмест ман. Пӗтӗмпех пиртен тата ҫамрӑксенчен хӑйсенчен килет. Ну, мӗн калас килет, ҫамрӑкӗсем вӗсем мӗншӗн вӗрентеҫҫӗ пире чӑваш чӗлхи тесе пӗрре те каласа курман. Питӗ айккинчен килнисем те, калӑпӑр, Питӗртен, Мускавран килнисем те, вӗсене те вӗрентетпӗр-ҫке-ха. Вӗсем те чӑваш чӗлхине тӑрӑшсах вӗренеҫҫӗ. Сӑвӑ калав ҫыракансем пур-и-ха студентсен хушшинче? Пур. Вӗсем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑюлланса пырса кайран пичетленме пуҫлаҫҫӗ. Ну, тӗрлӗ изданисенче те тухма пуҫлӗҫ-ха. Пире уйрӑмах килӗшет пӗрремӗш курсра. Вот вӗсем эпир вӗсемпе паллашу ирттернӗ чухне, студент билечӗ панӑ чухне тухса тӑраҫҫӗ те чӑваш хам ҫырнӑ сӑвах вуласа парам-ха тесе пуҫланинчен. Вот ку вӗт-ха мӗн ҫинчен калать? Ҫын, эппин, малтанах чӑваш чӗлхине юратнӑ. Вот ун пеккисемпе ӗҫлес те килет. Малашлӑх ҫамрӑксенче тесе ахальтен каламаҫҫӗ, эппин пулсассӑн пуласлӑхӗ пур-ха чӑваш халӑхӗн. Ҫапла. Кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫывхарса пырать. Елена Петровна, малашлӑхра мӗнлерех тӗллевсемпе ӗҫлесшӗн-ха эсир? Мӗн лартатӑр малашлӑх валли? Мӗнлерех тӗллевсем? Ну, чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ, чӑваш тӗнчин пуласлӑхӗ пиртен кӑна мар, университетра нумай ҫул ӗҫленисенчен кӑна мар, вӑл вӗренме килнисенчен те килет, ҫамрӑксенчен килет. Тата ман ашшӗ-амӑшне калас килет. Эсир хӑвӑр чӑваш чӗлхипе калаҫатӑр пулсассӑн, хӑвӑрӑн ачӑра та чӑвашла калаҫтарӑр та, вӑл сирӗн утӑмпа утаканӗ пулӗ. Юрист пулма, врач пулма тата ытти профессипе ӗҫлемешкӗн вӗсене чӑваш чӗлхи ним чухлӗ те чӑрмантармасть, вӗсене вӑл пулӑшса кӑна пырать. Ҫавна кашни ашшӗ-амӑшӗ шута илсен питӗ лайӑх пулмалла. Тавтапуҫ сире, Елена Петровна, ырӑ сӑмахсемшӗн. Малалла кайса вара пирӗн телекуракансен ҫырӑвӗсемпе те паллаштарас килет. Иван вуласа пӑрахатар-ха. Любовь ҫырса янӑ пирӗн пата. Ырӑ ир пултӑр. Елена Нарпи кӗнекисене питӗ юратса вулатӑп. Кашни хайлавне вуланӑ чух куҫҫуль тухать тет. Телей те ӑнӑҫу пултӑр сире. Сӑмах май вӑл мана вӗрентнӗ. Кашни лекцине юратса итлеттӗм тет. Чӑнах та. Тата питӗ кӑмӑллӑ итлеме. Тата кунта хуравсем килеҫҫӗ те килеҫҫӗ. Пурин те ҫак кӗнекене вулас килет пулмалла, Ваня. Ҫапла. Чи малтанах вара ҫырса пӗлтернӗ пире Лана 1991 ҫултан ӗҫлет тет. Тата Алина Николаева ҫырса янӑ 30 ҫул ӗҫлет тет. Алена Волкова ҫырса янӑ 28 ҫул ӗҫлет тет. Хӑш хуравӗ тӗрӗс-ши? 91-мӗш ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ эпӗ октябрь уйӑхӗнчен. Апла пулсассӑн Лана паян пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ ҫак кӗнекене тивӗҫет. Саламлатпӑр. 30 ҫул та темиҫе вот вӑна уйӑх пулать ӗнтӗ. Кӗҫех 31 ҫул пулать. Чи тӗрӗс хурав пани вара Лана пулать. Пирӗн ҫапах та саламлатпӑр, ыттисене те ан кулянӑр тесе калатпӑр. Кӗнекене ытти ҫӗрте те туянма пулать. Сӑмахма калас пулсассӑн ҫапла вӗт-ха. Елена Петровна, эпир сире тав сӑмахӗ калатпӑр. Паянхи ире пирӗнпе пуҫлама май тупнӑшӑн сире малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Университетра, паллах та, пӗлӳшӗн ҫунакан студентсем пулччӑр. Кӗнекесем вара ҫырӑнса та ҫырӑнса пыччӑр. Ҫак телей патне пин ҫухрӑм кӗнекен тепӗр пайӗ те тухасса эпир Ваньӑпа чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе тӑратпӑр. Тавах хӑвӑра чӗннӗшӗн, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ, питӗ лайӑх ир пуҫланчӗ паян. Хисеплӗ телекуракансем, кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫитрӗ. Паянхи куна эпир сире ӑнӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Кӗнекесем вулӑр, театрсене ҫырӑр, Чӑваш наци телекуравӗ ҫинчен те манса ан кайӑр. Телейлӗ пултӑр, юлташӑмӑрсем. Сирӗнпе пӗрле вара паян эпир пултӑмӑр Иван Иванов. Тата Юлия Адюкова. Тата пире пулӑшса пыраканӗсем Николай Скворцов оператор, Анатолий Исаев режиссер тата Светлана Морозова стилист. Пурне те сӑмаха калатпӑр, паянхи куна чӑнах та аван ирттермелле пултӑр. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.